Bon bini na un otro edicion di Mi No A Scoge P'e, un programa informativo cu ta worde presenta door di cuatro fundacionnan cu ta take care di personanan cu cancer aki na Aruba. Nos ta papia di Koningin Wilhelmina Fonds Aruba, Fundacion contra Cancer di Prostaat, Bob Aruba y tambe Mary Joan Foundation. Awe nos ta papiando cu señora Lupina Cruz, kende ta representante di Koningin Wilhelmina Fonds Aruba y ta e prome punto di contacto ora bo tuma contacto cu Koningin Wilhelmina Fonds pa asina haci uso di nos servicionan. Lupina, bon tardi, con bay? Bon bini den Mi No A Scoge P'e. Bon tardi. Danki pa e invitacion. Den e programa di awe nos ta bai enfoca riba loke ta e relacion entre trabou y cancer. Y como Lupina ta e prome persona di contacto na Koningin Wilhelmina Fonds ora e personanan ta busca ayudo cerca nos y haci uso di nos servicionan, mi lo ta ta ke pa Lupina conta nos un poco di con e proceso aki ta bai. Na prome instancia nos ta yena un formulario ku tur dato di e persona, di e pashènt òf e kliente. Anto nos ta splika pakiko e persona a splika e persona ku a bin hasi solisitut riba kiko e por kiko e por spera di nos. Si ta bin pa transporte, si ta bin pa hasi uso di un sikólogo, si ta bin pa haya protese i kumpra brasier. Tur eseinan nos i òf ku kier informashon pa papia over di dje den famia tambe nos ta purba duna informashon sea via foyeto òf Gewoon kontestá e pregunta ku e persona ta hasi. Pa resumí, e servisionan ku Koningin Wilhelmina Fonds Aruba ta brinda ta entre otro, manera Lupina ta bisa, dus ku e hendenan por haña un ayudo di sikólogo, nos tin e parti tambe di thuiszorg, tin e parti ku si bo mester di protese ku bay hasi tambe ta loke nos ta yuda kunele. I tambe si bo ke papia ku un hende of haña mas informashon, esei ta e motibu prinsipal ku nos sentro di informashon t'ei, pa informá, eduká i konsientisá. Awor Lupina, ora ku un hende bin serka bo, ku nan ta bin ku nan preguntanan spesífiko, kon kiko ta e konan ku mas bo ta haña ku hopi biaha nan ta bin serka bo p'e nan preokupashonnan? E preokupashon di mas grandi ta kiko por spera Ora ku nan a kabi tende ku nan tin un tumor kanseroso, si nan a papia kaba ku e spesialista, anto nan a tende pero no sufisiente, anto nan ta bin hasi pregunta kiko kiko anos ta brinda den un kaso asina espesífiko. Mayoria biaha tòg ta informashon. Conseho si y tambe si mester di transporte so hopi biaha hendenan ta haya tratamento quimioterapia prome cu wordo opera anto esey ta un tiki dificil pa mayoria hende pasobra si tin hende cu por transporta e persona na hospital of oncologie afdeling e persona ta traha anto ta bira un tiki dificil pa combina trabou y y bay hiba e persona y busca e hende bek. Nan ta aprecia esey pasobra en todo caso un problema ta wordo resolvi e momento ey. Despues di operacion hopi biaha si ta pecho Ta warda un periodo ku e herida ta bon kurá pa nan bin kantor pa pas protese. Esei ta tuma basta tempu di e persona, dus ora e persona kier bin mi ta bisa semper kòrda ku bo mes ta sinti bon e tempu ei òf e dia ei pa no bira mas fastioso ora ku ta serka nos. Anto e no ta Sosodé lihé. Paso hopi biaha si ta un persona so ta na oficina tin cu contesta telefon y telefon mas tanto ta pa puntra kico ki dia por pasa, con nos por yuda y si por por yama otro hende pa duna servicio. E yama otro hende ta mas mas bien pa transporte ta señora Prins. ta enkargá pa traha e lista i pa kuido na kas thuiszorg ta señora Lola Geerman. Dus mi mi ta hasi e trabou Parti adelantá paden. dor di buska yen di informashon di e persona, pero e follow up ta sigui ku ta nan dos ta hasiel. Ta depende dos ki servicio nan ta rekeri. Si. Un manera pa bisa ora Lupina sinta ku un persona ku mester di protese, kon e paso ke ta bai bos ta yuda nan midi, kon kiko nan por spera ora nan bin serka nos? Ora nan bin, prome mayoria biaha e persona kier konta kon e tumor a wòrdu deskubrí, kon el a bai dòkter, kiko dòkter a bisa, kiko el a hasi, kon el a sinti, anto di su brasa kiko e por ferwagt. Mi ta focus tòg hopi pa nan hasi e ehersisio un e ke brasa e banda ku nan a wòrdu operá. So hopi biaha nan ta bisa ya mi no por usa e brasa, mi no por peña mi kabei, pero bo mester bai poko poko usa e brasa ku bo por hasi mas kuné pa e no e no blòkia, pa bo no bai retené líkido tampoko, pasobra e ora e ta bira mas mas trabahoso. Entonces e periodo ta mas largu pa nan kura eigenlijk. Aha, si. Entonces pa mi sa si nan no us'é nan por bira stijf of kon asina. Si, aha. Anto nan ta bisa nan ta haya doló, mi ta bisa ora bo ora bo tin doló kòrda bon semper check ku bo por yama bo cirujano of yama bo dokter di kas pasobra si e doló ta bira demasiado pa nan wak tòg ta kiko ta pasando. Den kaso hopi bia ku un hende muhé pèrdè si un òf tur dos pecho e ta algu devastador pa nan. Kon bos ta ora nan bin serka Koningin Wilhelmina Fonds nan por bin ku nan pareha òf ta hasi un seshon apart ku e pareha òf huntu? Ku e parti ei ta bai? Mayoria biaha masha poko nan ta bin ku e partner, masha poko. Mayoria biaha ta bin ku un ruman òf un yu, anto mas tantu ta yu muhé. Mi tin masha poko hende ku ta e yu hòmber ta bin ku nan. Esei no ta, e no ta un tradishon serka nos. Ku ta e yu hòmber tambe mester sa tur kos di e mama. E tin e ta e ta kambiando pasobra awor ki hopi hende no no tin yu muhé ta yu hòmber so nan tin ora ora ta riba e yu hòmber bo ta bai Mester prepará nan tambe pa ora nan kuminsá ku un famia si nan pasa den algu asina nan no ta kompletamente sin konosimentu. Hopi biaha kasánan tambe ta join òf e ta ègt hopi biaha ku amiga, mama òf ruman? Kasá masha poko. Mi no sa e motibu prinsipal, si nan bin mes, nan ta keda sinta den outo òf nan ta keda, nan ta bai sinta apart, nan no ta, nan no ta drenta den e kamer unda nos ta risibí, den nos kantor, sòri, ku nos ta risibí e persona. No, nan no ta, nan no ta kla p'e puisé. E ta un proceso cu ta bay poco a poco tambe, tanto pa e persona femenino me como tambe su pareha. Awor, bayendo riba e otro tipo di servicionan cu nos tin, hopi biaha cancer ta pone como un periodo largo bo no por bay traha. Tin tin personanan ta bin cerca bo pa kisas pa conseho of pa e parti di con nan ta bay reintegra bek den nan trabou? Nan ta bin, tin hende cu ta haya tratamentu di kimio i tòg nan no ta bai keda kas. Nan ta despues di tantu ora nan ta traha un, no e full time, pero nan ta traha un parti ku nan tabata traha. Dus por bisa nan ta traha por esei tres ora so, pero pa nan keda keda draai eigenlijk nan ta e ta bira algo mas normal ku tin ku nan bida di prome di operashon anto e bida despues di operashon. Ora bo hende na asina, bo ta sinti ku na Aruba e e doñonan di trabou tin kompashon pa situashonnan asina? Nan ta koperá òf tin biaha tòg e e ta laga hopi di deseá? Ami ta haya ku e ta laga hopi di deseá. Tin tin doño di trabou ku ta koperá bon, Nan ta bisa hende ya bo ta yama of nos ta tene cuenta. Pero hopi biaha nan nan ta verwacht toch ku bo a kuminsá drai, anto bo por drai normal. Mientras ku wak e hende no a deal muchu bon ainda ku loke e tin, anto esei ta bira un tiki difísil. Ora nan tende nan ta bisa ya nan ta bo bezig, tratamentu, operashon, otro tratamentu, weten pa mi toch kome bon, weten pa mi hasi mi ehersisio, wak kon mi brasa ta keda, wak kon mi kurpa ta reakshoná. Dus nan no tin tempu pa pensa, no nos mi ta ta traha, ta asina mi ta ta traha. E ta un proseso ku bo mester kuminsá di nobo, foral ku di trabou. I e ta konta pa tur tipo di kanser, dus no spesífikamente kanser di pecho. Anto otro kos tambe ku ora nan ta haya tratamentu nan ta lubidá basta lihé, anto nan òf nan no ta kòrda ku e antes nan tabata hasi tal kos, anto esei ta dal nan tòg e momentu ei ku nan realisá ku nan no ta kòrda mientras ku nan tabata hasi e trabou ei pa un par di aña kaba, tòg ta dal nan duru. Esei mi no realisá. Kiko ta konsekuensianan ora bo haña tratamentu dus pa bo trabou, ku tin hopi influensia riba bo trabou? Foral ku te e hendenan ku ta bin kantor ta papia ta bisa nan ta lubidá loke ku nan tabata hasi antes nan ta hasiel pus'é mas of menos perfecto, pero awor ki nan ta faya net den algo ku e momento ei. Nan ta lubida por ta cierto proceduranan of stapnan den. Si, nan ta lubida net algo ku tabata normal kaba den nan trabou. E ta un tiki van, bo sa, gewoon tur kos mester tuma su tempo. E proceso ei tambe. Ta tin biaha bo ta haña bo ku kisas kompanianan ku ta pidi pa bo bai splika serka nan tambe kon nan asina of e ta bai sèk ku bo ta topa e persona ku ta pasando dor dje enfermedat? No, te te esnan leu no. E solamente ku tin kompania si ta ora ku tin un kaso òf ya dos kaso den nan personal ku nan ta tòg weita pa ora ku ku tin un chèns bai focus riba un charla no, ku bo ta bai bo ta topa mas kolega di e persona ku bo por splika kiko eigenlijk por pasa ora bo haya kanser i bo ke bai traha bèk. Un parti tambe di e proseso dus ku komo ta kombiná kanser ku bo bida laboral ta ku hopi biaha nan tin ku bai tuma tratamentu manera bo ta bisa. Nos komo Kankerfonds ta duna tambe hopi biaha e servisio di hiba un hende i trese un hende bèk. Pero kon esei ta bai pa e parti di trabou? Bo ta nan ta bai nan kas òf nan ta bai trabou promé òf kon e prosedura ei ta bai? Masha poko ta bai trabou anto despues bai tuma tratamentu i bai traha bek. Mi konosé hende ku a purba hasié, e ta un tiki difísil tòg pa e dia ei mes, no. Bo ta bisa gewoon duna bo kurpa chèns, wak si ta bintikuater ora tum'el òf 36 ora, anto despues bo bai traha bek. E hendenan foral den mundo di comercio ta ta verwacht toch e doño di trabou mas of menos ta verwacht. Pa bo kai bek aden di biaha. Si. Anto e no ta facil pasobra bo no sa nunca con un hende ta reacciona. Tin un hende ta haya tratamento e ta bisa bon mi ta sinti nada. Otro ya ta sali caba pa bay cas Ya e stoma ta cuminsa bira of algo asina, to? Mi ta, mi sa tin bia mi ta combersa cu Lily tambe ta bisa mi tin hende ta kere cu nan ta fuerte suficiente y ta bay por ta si nan no tin auto nan no ta busca tampoco transporte nan ta bay cu bus cu tur esena pero esey tambe ta caba cu bo curpa y e ta pone cu bo no ta bay reintegra bek lihe den e proceso laboral. Aha, e ta pasa asina y tambe cu ta conseha nan cu ora bon busca bo tratamento no bay Cana den solo, anto despues bo ta bay, bo ta wak toch e persona ta cana den solo si, pasobra su hendenan a bis'é cu e mester hay weta pa e haci bida mas normal posibel, awel e ta koe e ta bay cana E ta den bay solo. purba hacié normal Mientras cu bek. en ya e no ta normal ainda, ta un proceso cu ta tuma su tempo y e ta depende di hopi factornan. Kon hopi, kon largo e ta, pa kada hende ta diferensiá. P'esei mi ta kere ta importante, so tin bia bo tin por ta famia, pero famia no ta grandi sufisiente pa yuda bo ku bo bai bai hiba trese tur esei. P'esei ta importante pa e hendenan ta konsiente ku nos ta duna e servisio tambe di transporte. Pa asina bo ta un tiki kómodo den bo momento ku bo ta sinti bo malu tòg bo por yega bo kas trankil i sosegá bo kurpa pa asina rekuperá. Kiko mas ta hopi biaha nos ta haña hopi biaha hende muhé na ofisina pero tin biaha bo ta haña hende hòmbernan tambe? Sí. Hende hòmber ta no ta no ta bin ora ku ta prostat mas tantu e proseso ta hopi avansá dus nan no ta pasa ta e kasá òf e yunan un òf un di yunan ta pasa e ora sí bo por haña yu hòmber pero na na komienso Tin hende ku ta bin buska informashon. Nan tin un espasio puisé di un par di dia promé ku e operashon. Anto e ora nan ta bin buska informashon tòg informashon serka nos. Ya no si nos tin tempu sufisiente nos ta purba kontestá tur pregunta ku tin. Pasobra tin ora nan ta hasi pregunta ku ta hopi médiko riba tereno médiko. Ku e ora mi ta bisa no, bo ta puntra bo dòkter. Gewoon yama na telefon bisa ku bo tin un pregunta ainda, pasobra por ta e dòkter a splika, pero abo no a kapt'é. E momento ei bo ta kere bo ta asina bezig di kabi haña notisia ku bo no ta bai kapta tur informashon ku nan ta nabo adishonalmente. Nos ta papia desde e parti ei ku hendenan ta bin. Lupina mi tin hopi aña ta traha na Koningin Wilhelmina Fonds komo voluntario ta yuda. Tin kasonan ku pa bo, no mester menshoná ta ken, pero tin kasonan ku bo ta keda kòrda ku a kousa impreshon sea positivamente òf negativamente riba bo persona? Sí, e ta mas bien hende yòn tòg. Pasobra bo ta bisa ya hendenan di edat halto ku nan ta haya algo bo ta bisa e proseso por bai un tiki lento, dus e no ta bai dje lihé, pero un hende yòn Bin anto e proceso ta bai lihe e ta toch bo ta compara. Confronterend tambe. Aha, bo ta si bo ta compara van e si a haye anto el a bai lihe e proceso. Dus cu e mester haya tratamento, haya tratamento despues mas pisa anto un dado momento e un dado momento e ta bisa ya mi no kier tratamento mas toch. Bo por comprende pasobra Ningun tratamentu ta Ta agradabel, bo no sa tampoco con cada hende ta reacciona. Bo bo tin sintomanan of nan ta bisa bo, pero bo no sa con bo curpa me ta reacciona. Awor, esunnan cu ta bay hopi lihe, no tin djaber mas tanto cu edad of e tin djaber cu con fuerte bo curpa ta? No, e ta mas bien e cans, e tumor cu nan saca ta den cua stadio me ta. Dus si ta den un stadio avansa, Bo sa sigur ku mas e por haya tratamentu e no ta bai yuda sufisiente. E ta yuda si, pero pa un periodo por ser no tantu largu manera ku bo kier. So bo ta bisa tin hopi hende ta bisa ya nan ke wak nan yu kaba skol, otro ke wak nan yu kasa. Nan tin sierto metanan. Anto haya nieto. Anto ese ora bo sa bo ta realisa ku probablemente e no ta konta pa bo. E ta dal basta duro e momento ei pa bo aksepta. Awor ki e luna aki pues e programa Mi No Skohe P'e ta enfoká riba dus kanser i trabou. Tin puntonan ku kisas Lupina ke agregá den esaki? Wak, bo mester sa si bo ta un hende ku ta traha, bo mester sa ki ta bo derecho i tambe bo mester sa ku no kompará ku un otro ku haya mesun kansa ku bo, so bo no sa kon abo kurpa ta bai reakshoná. Dus no no plania a base di loke bo a tende, bo mester plania a base di loke bo ta sinti. Loke bo kurpa ta duna bo. Si. No worry, bo kurpa ta duna bo Señal ku bo kier of no. Si. Wel, mi ta kere ku nos a trese un poko e parti di kiko tur ku Konegin Wilhelmina Fonds ta hasi pa pa ku pashèntnan di kanser i nan famianan, kita e servisionan ku nos ta brinda. Mi kier a invitá públiko en general, nos tin e lunanan nos dilanti, nos ta bai tin un un tour di charlanan den diferente barionan ku nos ta yama Nos Stay Pa Bo. E promé ta kuminsá dia 20 di sèptèmber i esei lo ta den bario di San Nicolas na Teresita Center. I asina tur luna den òktober nos ta bai tin na MFA Santa Cruz, novèmber nos ta bai tin MFA Paradera, despues nos ta tuma un pousa dor ku ta desèmber, yanüari, ku karnaval, Pasku, keseinan. Despues nos ta kuminsá bèk na febrüari, esei lo ta bai ta den distrikto di Nort i e último lo ta na luna di mart den bario di Dakota. Nos ta invitá tur hende, osea e tur aki di duna informashon i konsientisá ta bai wòrdu hasí dor di e kuatro fundashonnan ku ta perkurá pa informá i eduká komunidat riba loke ta kanser. Pues manera mi a bisa na komienso esei ta Koningin Wilhelmina Fonds, Mary Joan Foundation, BOP, Fundashon kontra Kanser di Prostat i tambe nos ta bai haña e fundashon ku ta hou su mes bezig ku loke ta Kanser di tripa i eseinan tambe ta bai join nos, esei ta bai bira hopi interesante i e ta nos ta proba di tresé serka den bario pasobra e ta aksesibel pa tur hende, dus keda pendiente pa pa di medionan sosial, korant, telebishon pa asina bo haña sa e fecha ku ta mas serka di bo di kas i asina bo por join. Dus mi ta ripití esei a yama Nos Stay Pa Bo i e lo ta bai ta e komende lunanan nos dilanti. Bo ta bai haña chèns di bai hasi bo preguntanan, ta bai tin tambe testimonio asina ku e spesialista tambe lo tei. Pa asina bo por hasi bo preguntanan i wak kon bo ta pasa dor dje periodo aki bo mes i tambe ku bo sernan kerí. Lupina, mi ker a gradisí bo pa a join nos awe i manera bo so sa si bos tin kalkier pregunta yama na Koningin Wilhelmina Fonds. Probablemente bo ta tene Lupina komo e promé persona pa papia kuné i asina e ta dirigí bo den unda bo mester ayudo, kiko ta e konan ku bo mester hasi i kiko ta tur loke bo mester. Danki.